Lôn tuan ingin menghimbau kepada geutanyoe mandum masyarakat di Desa Tambun Baru khususnya, mari di pat-pat laén lôn kalon, gohlom na lôn kalon nyang peue kheun na pengurus Tastafi trok tingkat desa. Hinoe di Desa Tambun Tunong na, nyoe ka Desa Tambun Baru. Pat-pat laén sang gohlom na. Nyoe trok tingkat nyoe ka partisipasi. Niat baik daripada para pengurus Tastafi hinoe. Maka mari lé geutanyoe deungon na saboh wadah nyang menangani bidang keagamaan nyang lagée nyoe, tabeurgabung dan tapeuudeb. Jamaah suboh beuramé sabe kiban cara. Jamaah suboh beuramé sabe kiban cara. Jamaah Isya beuramé sabe kiban cara. Kemudian pengajian-pengajian beutapeuudeb. Beugöt udeb. Bék pengajian, óh watée tapeugöt pengajian, pertemuan phon keudua, keulhée, keupeuet nyang ramé ureuëng. Nyan lheueh nyan meunurun, meunurun, meunurun. Padahal nyan adalah saboh media untuk lé geutanyoe takoreksi dan taperiksa kembali tata cara ibadat geutanyoe siuroe-uroe. Tatanyong bak gurée-gurée, nyoe iktikeuet lôn nyang ka lôn anut seulama nyoe, nyoe lagée nyoe kiban? Na beutôi? Na beutôi, Teungku? Haba lôn nyang lôn ucab lagée nyoe na bahaya dalam bidang akidah? Tatanyong bak gurée teuh. Ka teubeuntuk peungurus Tastafi tingkat desa nyoe, nyoe gampông geutanyoe nyoe beuleubeh gét untuk keu depan, khususnya dalam bidang agama. Amin ya rabbal alamin.